Punya problem paru-paru, pernapasan, batuk-batuk gak jelas nggak? Cobain ini deh, Vitasma. Gue udah coba guys, apalagi untuk perokok. Top banget guys. Jadi gue jujur, emang gue perokok. Terus di kantor tuh pada ngerokok, nge-vape, wah ngebul lah pokoknya. Nafas tuh kalau pulang tuh nggak enak gitu, malam batuk-batuk. Tuh gue iseng nih memang. Beli ini, Vitasma, memelihara kesehatan pernapasan katanya. Ternyata bukan katanya, setelah gue rutin nyoba minum, hasilnya alhamdulillah oke. Nafas gue lebih enak, nggak batuk-batuk lagi. Pokoknya mantep banget dah ini produk. Ini jamu tapi ya nggak kayak jamu, manis kok, manis madu gitu. Kalau kamu ngerasain hal yang sama kayak gua, apalagi ibu-ibu nih yang nonton, suami yang rokok, nge-vape, udah deh, beliin ini aja ya, supaya paru-parunya bagus.